Kan caan a tling cang caah kan caan hram kan van thawk pah ko hna lai. Tuzing caan tiang caan ṭha a kan pe i amah thangṭhat ṭhan kho dingin lam a kan hruai i amah thangṭhatnak caan ṭha caan duhnung a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan hmangtu hi daihnak sang kan si. Daihnak ka ti tikah nan khuaruah har tuk sual lai. Shalom sang kan si. Shalom ti biafang nih khan sullam tampi a neih. Cu lakah cun Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak phunte kha kan van uar ngai i kan van i tlaihmi a si. Kanmah sang nih caan kan tlaih ni theng ni te ah hin kan senior pastor zong a van kan pumhpi khawh caah hin Bawipa min kan thangṭhat. Kan caan kha ai thlengmi a um lai lo. Nanmah le caan cio te ah khan caan hmang kho ding khan Bawi Khrih min in timhtuahnak rak kan neih piak u timi kha ka van in sawm hna. Kan caan hramthawknak ah Cathiang ka van rel lai. Salm number 100 panganak panga a donghnak bik panganak khan ka van rel lai. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Bawipa nih kan Cathiang relmi thluachuah a pek ciami thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah ka Pa, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa na kan dawt tuk ruangah hin Bawipa na fale kan tlin kan tlak bu loin kan sual bu in Bawipa zarhkhat chung Bawipa kan rianṭuannak cio ah le kanmah le kan kal umnak cio ah nangmah nih na kan ven i tuzing na thawh ṭhan ni nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu ka Pa na min thangṭhat um ko seh. Tuchun caan nangmah kan thangṭhatnak ah Bawipa na hlathiang an siseh. Bawipa ka Pathian na sinah lai kan thawinak thla kan camnak an siseh. Bawipa nangmah na thiang thlarau rak kan veng law Bawipa a theitu ngaitu vialte thinlung ah thiang thlarau nangmah nih rian ṭuan ṭhan law Bawipa ka Pathian a tlaumi vialte nih Bawipa nangmah sinah khamnak an hmuh khawh nakhnga tuzan caan ah Bawipa na thawngṭha chimmi zong Bawipa kan nih pakhat le pumpak kan nunnak cio ah Thiang Thlarau nangmah nih rian rak ṭuan law online ah kan zohmi Pathian Bawipa fale vialte hna zong Thiang Thlarau an nun ah ram hruai hna law Bawipa hmaizarh caan ah cun hika bia an nangmah thangṭhatnak hmun ah phan khomi an si khawh nakhnga Thiang Thlarau an nun ah rian ṭuan hram ko. Bawipa kan lawm tuk ee kan caan a tangmi kan hrom thawh in kan lai kan dongh tiang nangmah ta kan si caah nangmah nih kan nunnak vialte hmunhma la dih ko. Kan i lawm tuk na sinah lawmhnak an thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Thawng thlacam dih tikah khan voikhat te ka rak dir ṭhan te lai. Nanmah le caan cio te ah caan hmang ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. A hmasabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zongah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan pek ṭhan. Atu caan tiah han pumpak cio in a check cio ah khan cun biakinn si loin sizung ah maw ihnak ah maw zawtnak he caan a hmang kho dingmi kan si lio caan zongah Bawipa a vel kha a ngen tuk le tuzing caan zongah hin amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan pek ṭhan. Bawipa ṭha tuk. Kan ṭhutnak hmun khan a dir kho tawk rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak in kan kut kan ke kan aw aan in Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Khrih cu ka lung. kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih hnu zul dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah, vawlei ka hnu ah, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah, vawlei ka hnu ah, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Bawi Jesuh. Bawi Jesuh, nangmah lei in hohmanh velnge khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh. Maw Bawi Jesuh, nangmah lei in hohmanh velngei khotu an um ti lai lo. Keimah ruangah fapa na pe. A pal kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau, keimah ruangah fa nawn na pe. Aa rawk kho ti lomi thlarau pum na ka pe. Dawtnak laksawng bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. A Thiang Thlarau, ka nun lam hruaitu, ka nun fimchimtu, Pa Fa Thiang Thlarau, ka ka zummi ka ngaihcham, a sungmi dawtnak sung ka ngaihcham. Ka hmuh velngeihnak ka hmuh cang, Fapa Jesuh Khrih cung aa ting. Nitin ka hmuh, lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau, kei ka ngei. Sualnak ruangah thi dingmi ka pum, keimah ruangah fapa na pe. Aa palh kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau, keimah ruangah na nunnak pe. Aa rawk kho ti lomi thlarau pum na ka pe. Dawtnak laksawng bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau, ka nun lam hruaitu, ka nun fimchimtu, Pa Fa Thiang Thlarau, ka ngan, ka zummi ka ngaihcham, a sungbik dawtnak sung ka ngaihcham. Ka hmuh, velngeihnak ka hmuh cang, Fapa Jesuh Khrih cu aa ting. Nitin ka nun, lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau, kei ka Ka zummi ka ngaihcham, a sung bik dawtnak sung ka hngalcang. Ka hmuh, velngeihnak ka hmuh cang, Fapa Jesuh Khrih chung aa tling. Nitin ka nung, lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau. Si ahcun thawngthanhnak in caan kan van hmang ṭhan lai i a hmasa bik ah caan ṭha sunglawi a kan pe siangtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak i pummi Pathian rak thangṭhat ṭimi nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh ti kha a hmasa van chim ta kan duh. Donnak lei ah kan kal lai i khual in siseh, Indiana chung siseh, rak kan pumpimi nan um ahcun zaangfahnak tein nan umnak in rak dir dingin Bawipa min in kan in sawm hna. Utah lei in kan lengmi kha zaangfahnak in rak dir u law ee kan nau le Indiana nan rak phanh ahcun rak kan pumpi lengmang ti zong kha sawm kan i duh hna. Kan zapei van beng hna usih. Nan khual lam thluan Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Nihin cu sunglawi taktak kan pastor te an dihlak tein an tlin lio si siamawng khat te lei khan ah kan fale sinah caan hman cuahmah lio si ve. Bawipa min kan thangṭhat. A hlei in kan senior zong a rak chuah khawh caah kan i lawm taktak. Pathian nih ṭhawnnak a pek cuahmah nan dihlak thlacamnak thawng a si. A dir zong ai harh sual kho. Sihmanhsehlaw a ṭhut bu khin si ko seh, kan dihlak tein zapei van beng ta nau si mu. Na lawm tuk si. Si. Amen. Bawipa nih ṭhawnnak pe chin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. A harh hna i harh deuh le karlak zongah rak kan chuah tak ṭhan te ko lai. A kan ngaih tuk caah rak ṭhut ta ve hrimhrim ka duh ti i rak chuakmi si ti kha van thanh chih kan duh. A si ahcun Salai cung i kan kal hlan ah tuni hi kan pastor an ka chuak ramleng i khual a tlawngmi kan pale hna nih a kan ṭialpiakmi IDP refugee le kan ralkap hna sin i thil tampi an va hmuhmi he pehpar in zeimaw tlangvuak a kan ṭialpiakmi si i rak i lak cio ding in chuahpah kan in sawm hna. Cun tuchun kan i pumhnak ṭhutden hi deacon nih nizan ah rethei ngai in a kan serpiakmi si i lente ai celhnak ti bantuk le biakinn toden kan ṭhial kan kaam tikah hi bantuk tein hin kan chiahpiak tawn u law ti zong kha deacon lei in van kan nawlnak te van kan tuah chihmi si caah zulhpiak i zuam rih hna usih ti zong kha van chim kan duh. Atu lio ah kan Facebook cungah a thang bikmi pakhat cu Chinlung chuak an si i hmaizarh hi kan Khrihfabu ah ka hin concert a voikhatnak Indian ah tuah ding si caah kan dihlak in thazaang chuah cio le telpi cio zuam hna usih. Kan miphun caah ai telmi si, Mizoram midam lo hna ca zong ai telmi si, kaupi nan rianṭuannak khi khi ai pehparmi si ti kha van chim kan duh. Hmaizarh tu ah kan chat chairman nih tlamtling deuh tein hi kong cu thawng a kan thanh te lai ti zong kha van chim chap kan duh. A si ahcun nihin Bawipa zanriah kan timhpiaktu ṭuanvo neitu nan dihlak le kan pastor te, deacon, kan nu le nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian kan thangṭhatnak dingah kan hruaitu sang nan si ah pumpak caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm. Zarkhat chung music training a kaitu a kaimi nan si ah a lamkip in a cawl a cangmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim kan duh. Pulpit pangpar dawh zarhfate a kan hlutu a kan ṭamhpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu zong hi Pu Ram Cung Ceu le Pi Ṭial Zi Thluai i an fapa Daniel Thang kum riat tlinnak le Pu Ṭial Khar le Pi Mang Hnem i an fapa Cung Lian Thang kum 12 tlinnak Pi Ca Iang Bawi Ṭha Peng nu chuahcem lunglawmhnak caah hlutmi si nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih hmaikum zong lunglawm taktak le chungkhar tling he in phanhpi hram hna seh ti kha lunglawmhnak he van chim chih kan duh. Lunglawmhnak ṭhiamṭhiam nizan wedding a kan tuahpiaktu phu hnih in an um. Hika hmun ah Hrangkap le Jasmine Par, cun Ṭial Ling le Hniarki kan in lawmhpi hna. Khrihfabu nih tlamtling tein wedding sunglawi tak nan tuah khawhmi cung zong kan i lawm. Khrihfa in chungkhar dawh Pathian nih thlawchuahmi chungkhar ṭha si hram ko ti kha kan thlacamnak a si. Hika hmun ah nizan kan pastor te an va kal i ABCGI i patak tein rian a rak ṭuantu kan hruaitu pakhat a simi Reverend John kha nizan kha retirement a si cang ti te kha thawng thanh kan in duh chih hna. Hmailei a khuasaknak ding zong ah thlacam piak cio i zuam rih hna usih ti zong kha van nolh chep kan duh. ABCGI annual meeting kha le civui um ṭhan ding a si i tu ni pumh dih ah zaangfahnak tein a kal ding paohpaoh kha cakhat te siamawng room ah i tonnak um te lai ti zong kha thawng thanh ta hna kan duh. Kan Khrihfabu zong in palai minung 13 a kai ding an si te lai. Meithla ni 11 ni 12 tiang Central Area Pastor vialte i tonnak meeting zong um ding a si i hi ah hin Pastor John Zathleng kan EP a kal te ding si thlacam piak cio hna si ti zong kha van nolh chep kan duh. Kan nu bu hna hruainak in a ra dingmi zarh ah hika hmun ah ṭhanghphawknak um ṭhan ding si. Kan pastor nih caan a hman dingmi si kan dihlak tein kan nu le lawng si loin rian zong off in hechat long tiah chuah le ei tel le Pathian bia cawn cio ding zong in kan in sawm ṭhan hna. Cucun bupi crusade kha si ṭhan lai i Reverend Kim Mong hmangin thla ni 17 ni 20 tiang hika hmun ah ṭhanghphawknak nei ṭhan ding kan si. Ṭhanghphawknak hi a biapi tuk a si khawh chungin rian zong off i caan pek cio le Pathian bia thazaang la ṭi ding zong in kan in sawm ṭhan hna. Cun a hleice in zohkhenh a haumi kan fale hna ca kha nihin hi class thok a si cang i hika a cung dot ka lei deuh ah khin kan fale khi an um i Siama Abigail nih a pehtlaih hna. Pu Thawng Lian Thang kan OS sin zongah hi kong hi pehpar min pek khawh le hlet khawh a si ti zong kha van thanh chep kan duhmi a si. Cun June thla zarh khatnak ah tipil innak a um lai i Reverend Thawng Lian sinah min pek ding a si lai ti zong kha van in thanh chap hna kan duh. Atu tein min pek khawh a si cang. Pahnih zong nih min tuzing an van pek man ti kan theih i kan alawm. Pumdia EC meeting um te lai. Cucun chungtel thar donnak kha si lai zaangfahnak tein salai kha van ka thlen piak tau law. Si ahcun April thla ni 27 tiang CBC Khrihfabu member thar a rak lutmi hna an si i a langlawng in kan van langhter lai i hitete hin a min le dangdang kha cu kan van chim ti lai lo. Zaangfahnak tein hi salai kan piah dih bakin nan umnak tein member thar kan nan rak dir lai i donnak te kan van tuah hna lai ti zei kha van chim chap kan duh. Zoh in van zoh ko u law. Hi vial hi minung 11 hi January April ni 29 tiang ah member thar Pathian nih kan Khrihfabu chungah van hruaimi si. Member thar vialte Bawipa min in kan nan don hna. Hi Khrihfabu chung nan rak luh tikah kan dihlak in Khrihfabu chungah rian vialte ṭuanvo nan nei viar ve. Benefit va um sual zong si le kan dihlak kan hrawmmi si. Volunteer herhnak kip ah thazaang chuah ve u law Pathian thangṭhat ṭi hna usih ti zong kha van chim kan duh. Zaangfahnak member thar vialte kha nan umnak rak dir u law Bawipa min in zapei bek na kan dong ta hna lai. Nan umnak cio khan van kan dir piak ding e ka lei khin ka lei khin si. Hi Khrihfabu ah Pathian nih an hmang hram hna seh ti kha donghnak ah van chim kan duhmi si. Kan pastor te nih herhmi um caah an van thenh chep te lai i caan um tikah cu vial cu kan nih caan hmanmi si lai kan alawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Nubu lei program he pehtlai in keimah van dir i thawng thanh lo kha kan lungsi deuh lo caah hin ka van dir ṭhan hna ka si. Hika kan secretary nih a kan thanh cang bantuk khan atu a ra laimi ningani le niruk ni ah nubu ṭhanghphawknak program kan nei lai. Zinglei nazi 10 in zanlei nazi 5 tiang chuncawnnak kan nei lai i zan pumh kha zan nazi 6 in 8 tiang kha zan pumh a si lai. Kan nu le tampi off day zong nan i lak cang ti kan theih i kan i lawm tuk hringhran. Ai lak rih lomi zong rak i lak hram law khi ni caan ah dam tein Pathian bia in thazaang thar kan i chuah hna la tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. Fano tlai tete zong kan nu le kha nau zohnak kan in tuahpiak hna lai caah khan kei cu fano tlai ka si tiah inn ah um hin lo tein biakinn a rak chuak ve hrimhrim ti zong kha hika hmun a thar in van in sawm ṭhan ka duh. Kan duh hna macun kan pa le zong kan fa le zong kha fanau le zong kha a si khawh chungin rak kan talpi ve u. Chuncawnnak na kan talpi khawh lo hmanh ah zan pumhnak tal cu ṭhanghphawknak tiin a min kan i auh ve caah hin a tlang kan i tar ve caah hin rak kan chuahpi hram ko law ti kha hika hin ka van in sawm hna. Chuncaw le chuncaw rin a um lai. Chuncaw le zanriah hika hin biakinn ah ai ṭi a si lai. Breakfast tu cu kan thok caan kha a tlai deuh ko caah khan mah le inn te khan rak i ei cia ko tiah hika hin ka van in sawm hna. Macun CBC USA nubu kan civuipi hi kan nai cuahmah cang. Cucaah cun nu le vialte hna sawm kan duhmi hna cu pumh dih ah hla remh ding kan cawn hna lai caah khan hika hmun ah hin lawi lo tein rak kan tan piak hram u ti zong kha ka van in sawm hna. Rawl zong hika hmun hin kan rak timtuah timi te kha nubu lei in thawng van in thanh ta hna ka duh. Khrihfabu lei in thawng thanh ding te van chap ding emergency um caah pahnih tein ka van thanh ta lai. A pakhatnak ah mizazual kan nei. Thla caan saupi kan campiak cangmi Pu Kap Hlei Sang Genevieve pa ṭumchuk lei a panh ngaingai. Cucaah cun zanlei thaizing tu zarh chung hrawnghrang maw pakhat khat um sual si si ahcun biaruahnak ah khan thawngthanhnak kan nei te lai. Dide rak ngai cio hna usih law ti kha hika hmun hin ka van in thanh ta hna i thlacamnak zong in rak bawm cio hna usih ti zong kha hika hmun hin kan sawm hna. A pahnihnak ah atu nai ah kan secretary nih a van thanh cangmi special care ministry kong he pehtlai in pumdi ah khika inn hmailei khin register tuah khawh a si lai. Kan siamah nu Abigail Mesui a um lai i khika khin nu le pa hna register tuah dingin nan lawi pah ah khan rak tang cio te u law a duhmi timi kha ka han ka van in thanh ta hna. Kai lawm. Thank you. cang 15 in 19 tiang Bawipa thlacamnak kan pe te lai. Kan hmuh ahcun kan rel ti hna lai. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw? tiah a ti. A si, Bawipa, kan dawt kha na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih, Ka tuu fate te kha cawm hna, tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh ṭhan i, Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan. A si, Bawipa, na dawt cu na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih ka tuu kha cawm hna, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan hawi. Jesuh nih voithum tiang na ka daw maw tiah a hal caah khan Peter cu a chia i, Bawipa, nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih, kan daw cu na hngalh ko hen cu, a ti. Jesuh nih cun ka tuu kha zohkhenh hna, biatak kan chimh, na no lioah cun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut naa zao lai i midang nih na kut cu an ṭem hna lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai, tiah a ti. Hi bantukin Jesuh nih a chim tikah khan Peter cu zei bantuk thihnak in dah a thih lai i zeitindah Pathian kha sunparnak a pek lai ti kha a hmuhsak duh caah a si. Cun Jesuh nih, Ka zul, tiah a ti. Vancung khua i ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal um ko seh. Tuchun caan zong Khrihfabu dam te lam kan hruaitu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Meithla zarhkhatnak kan phan ṭhan si i cawnpiaknak keimah nih thla chung ka ngei lai. Tuzing kan peh dingmi kan hnung i kan cawnpiakmi cawnpiaknak kan ngeihmi kan peh dingmi si i a dammi chungkhar ti kha a si ṭhan lai. Tuni focus tuah kan duhmi cu pumkhat sinak, pumkhat sinak, ṭhitumnak in a hram kan thawk lai. Mah pumkhat sinak kha focus tuah ka duhmi si. Zeicahdah mi tampi nih ṭhitumnak kan tuah i lehthahnak kan tuah tiang ahcun kan i nuam ngai, a sunglawi tuk. Asinain lehthahnak kan van tuah hnu tlawmpal a thla maw a kum a van rauh tikah thlichia a van hran le cangka in lehthah lio ah ai nuam tukmi karlak ah remlonak, elnak, ṭhennak a chuak ṭhan. Zeicahdah a si ti hi Pathian bia na kan cawnpiakmi hmangin tu ni ah hin kan i hrawm ṭi hna lai, kan i ruah ṭi hna lai. Kanmah pumpak cio in kan tonmi thil le kan hmuhmi thil ruat chih buin kan i, kan i, kan i hrawm dingmi, kan i ceihmai ṭi dingmi hi felfai tein tuak khawh kan zuam hna lai ti kan sawm hna. Cathiang nih kan cawnpiakmi ahcun mikip nih ṭhitumnak hi upat hna seh. Cucun a kan cawnpiak rihmi cu Bawipa Jesuh hrimhrim nih Matthai ngan 19 a hme paruk ah Pathian nih a fonh cangmi hna cu mi zeihmanh nih ṭhen ti hna hlah seh tiah a kan cawnpiak. Cu pinah voi tampi ṭhitumnak kong Baibal ca kan hmuh. Ṭhitumnak kan tuah tikah Pathian bia ningin maw, Pathian bia cungah a hrambunh in maw lehthahnak ṭhitumnak kan tuah asiloah Khrihfa hna nih an tuah tawnmi a si a sining phung in dah lehthah ṭhitumnak kan tuah timi ah hin a dammi innchungkhar le damlomi innchungkhar timi hi ai hngatmi si. Kan i ṭhitum tikah Khrihfa hawi nih an tuah cio ning in tiin pastor te kan sawm hna le ṭhatnak kan tuah bia kan kamter bia kan i kam kan i kam i cucu nai kam maw kha kha nai kam maw ti poah kam kam kan ti kha an kan kamtermi kha Khrihfa dang hawi nih midang nih an tuah tawn ning phung a si ruangah maw kan i kam ve maw asiloah kan i kam cuahmah lio ah khan Pathian bia ning bakin a hram kan bunh zau i kan nun in kan i kam dah a si timi kha a herh tukmi si. Kan i ṭhitum tikah a phung ning in timi ah a hram kan bunh i bia kan i kam i kan i ṭhitum si ahcun a rau la lo. Pakhat khat buainak, piahtana, lurtheihnak a chuah tikah khaka bia kan i kam i kan chimmi kha a philh a fawite. Asinain Pathian bia in a kan fialmi cungin biatak cungah a hram kan bunh i bia kan i kam i ṭhitumnak kan tuah a si ahcun a hnu ah zei bantuk harsatnak lurtheihnak na dawi hmanh sehlaw a tei a fawite. Zeicahtiah Pathian bia cu zeihmanh a tei khawhmi si lo caah, a hrawh khawhmi si lo caah, van le vawlei hrawk hmanh sehlaw ka bia a hmun lai a ti bantukin a hmunmi a bia cungah a hram a bunhmi nu le va ṭhitumnak a tuahmi kan si si ahcun i ṭhen khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian bia hrawk lo caah a si. Cucaah cun ai ṭhen balmi, ṭhen a duhmi, ṭhen ai timmi nan um si ahcun na biakamnak kha Pathian bia si loin minung phungah tuah tawnmi phungah a hram na bunh caah a si lai ti kha kan i fian ding ah a biapi tuk. Cun a step pahnihnak ah Pathian bia nih pumkhat tiah a kan cawnpiak tikah hin Pathian bia nih pumkhat tiah a kan cawnpiak tikah hin zeidah pumkhat a si hnga? Eve le Adam kha pumkhat a ti hna i cu hnu ah cun nihin nu le va zong hi pumkhat a kan ti i cu hnu ah cun Jesuh Khrih le a mithiang hna pumkhat kan sinak kha cathiang fiang te kan hmuh. Eve le Adam in nihin nu le va karlak ah kan chan ai lim hnu minung sinak a dih hnu asilole thianghlim a lawr hnu ah Jesuh Khrih le a mithiang kan i pumkhatnak ding kong kha hi ṭhitumnak nih hin pumkhat sinak nih hin a langhter dihmi an si. Pumkhat sinak chungah ai hrawm dihmi an si. Cucaah pakhat sinak kan zoh hna lai. Pakhat sinak pumkhat sinak hi zeidah Bible nih kan cawnpiak duh ti ahcun pumkhat timi kha tahchunhnak ah nu le va kha an dir le pahnih an si ko nain Pathian nih cun Cathiang nih cun pahnih an si ti lo pakhat an si ti tikah pum pahnih kha an dir fawn ṭung pakhat an si ti fawn ṭung zeidah a chim duhnak si hnga? A chim duhnak cu taksa i hrawmnak a si. Sining i hrawmnak a si. Cu taksa le sining i hrawmnak kha Bible ca nih focus a tuah duhmi zawn te cu nu le va a si cangmi cu zeizong te ai hrawmmi zeizong te ah pakhat a simi sining i hrawmmi kha si. Cu ahcun a van tel chihmi cu neihchiah zong ai hrawm i cu ahcun dirhmun zong ai hrawm i cu ahcun sining ai hrawm. Tahchunhnak ah Manny Pacquiao boxing ai thawng i an nu cu tangah ṭhu ko. Manny Pacquiao boxing ai thawng i teinak a hmuh tikah a teinak a cotu a laksawng vialte kha khoika dah phak? An nu sinah phan. Zeicahtiah Pacquiao cu boxing ai thawm nain an nu cu ṭhu sawm nain teinak an hmuh tikah pakhat an sinak langhtertu cu Pacquiao dirhmun kha an nun ai hrawm colh. Hika zawn ah ka chim duhmi cu nu le va sinak hi kan i hrawm dih. Na nupi a sinak nai hrawm i na pasal sinak nai hrawm. A dirhmun zong nai hrawm. Cu rualrual nan neihmi a hrawm. US Laimi tampi nih ramdang Laimi tampi nih pumkhat kan si kan ti kan ti cuahmah ko buin kan sinak kan i hrawm lo caan tampi ummi kha Bible caan nih cun a duh lomi si. Kan dirhmun kan i hrawm lomi tampi ummi kha Bible caan a duh lo. Kan neihchiah kan i hrawm lomi kha Bible caan a duh lo. Cu lakah ai telmi cu bank khong te hna nan i hrawm duh lomi zong kha ai tel. Nu le va bank khong ai hrawm lo na nu le va bank khong ai hrawm lomi nan tampi la. Bank khong dangdam a hmangmi nan tampi la. Nangmah te rak i ruat law zeicahdah nan bank kha nan bank khong kha nuva nan si ko te nan hrawm lo? A ruang um la. Nan ṭhitumnak a hram nan bunhnak in nan bunhnak khoika zawn ah khoika cungah dah nan bunh timi in maw ai thawk lai maw asilole zei ruangah dah nan bank khawng kha nan hrawm khawh lo timi zong kha nangmah te nih nai theih deuh lai. Cucaah cun nu le va a simi le innchungkhar a simi cu a ngan a dam khawhnak ding caah kan sining ai hrawm hau, kan ngaihchiah zong ai hrawm a hau, kan dirhmun zong ai hrawm a hau. Cucaah na bank khawng zong nai hrawm khawh a hau i ṭhek na fal tik zongah nu le va hmunkhat te nan hrawm khawh a hau. Cuti na tuah lawngah na dirhmun pakhat na sinak kha a fek tinak a langhtertu si lai. Cun zei bantuk in dah chungkhar dammi a nuammi kan si khawh lai ti ahcun minung pumpak cungah cun mi pakhat a fimthiammi a reng a sangmi a nun ai dawhmi nundan a thiammi kha an sining kan i cawn hna tikah kanmah zong kan ṭhangcho ve. Asinain pumpak ahcun khat khan a dirhmun asinain innchungkhar dirhmun ahcun kha kha si ve ma tin si ve lo. Innchungkhar pakhat nih innchungkhar pakhat sining kha hrawm na duh i na hngar si ahcun ni innchungkhar zaw la. Zeicahtiah innchungkhar pakhat pakhat kan dirhmun ai khat lo. Innchungkhar pakhat cu a neihchiah ah base tuah riangmang in a innchungkhar nuam tein ngandam tein tuah khawhmi zong tampi um lai. Innchungkhar pakhat cu an lifestyle ah an fimthiamnak kha hmangin innchungkhar nuam le dam ah a ser khomi an um lai. Innchungkhar pakhat cu a lifestyle ah u le nau zeimaw zeimaw va tuah ṭinak le rawlhrawn vai, vai sawm ṭinak in an lifestyle ah chungkhar nuam a dammi a sermi an um lai. Kan zapi tein kan i khat lem lo. Cucaah cun na lifestyle, na chungkhar lifestyle kha ai khat lo buin midang nun innchungkhar nun kha cawn na duh na hngar si si ahcun na innchungkhar lifestyle le ai dan fawn tikah na innchungkhar a zaw kho. Cucaah cun na innchungkhar a dam khawhnak ding caah cun Bawipa nih nangmah innchungkhar ah an pek cangmi lifestyle te um. Kha mah na lifestyle te kha zeidah a si tiah hmuh thiam a hau, ruah thiam a hau, na hman thiam a hau. Na innchungkhar lifestyle te kha nu le va bilungduh i ruah tawnnak, thlacam ṭi tawnnak, devotion tuah ṭi tawnnak, asilole nu le fa pa le fa bilungduh ruah ṭi tawnnak a si si ahcun mah kha bak te khin innchungkhar damnak ding caah Bawipa nih pehzulhter an duhmi si. Cucun mi zeimaw innchungkhar lifestyle cu u le nau vai to pum i rawl hna va dum ṭi, picnic hna va kal ṭi, hei ti bantuk a si ve si ahcun kha na kal hmang ning te khan na lifestyle kha innchungkhar damsernak ding caah hman khawh i zuam law ṭhanchoter khawh i zuam. Cuti nangmah na lifestyle te na innchungkhar lifestyle te Bawipa nih an pekmi te kha a hman na thiam i nan nuva karlak ah nan nufa pa fa karlak ah u le nau karlak ah na ṭhanchoter khawh a si ahcun cucu innchungkhar damnak a si. Mi nun vai cawn lengmang mi le mi nun va hngar lengmang mi, mi innchungkhar nun va hngar lengmang mi kha innchungkhar zawttertu a si. Zeicahtiah na pasal nih na hngarmi innchungkhar an pa kha a tluk lem lo zong si kho. Na nupi nih na hngarmi innchungkhar a nupi dirhmun kha a tluk lem lo zong si kho. Na phak lo tikah nan phak lo tikah a lulu nan i si lai, nan buai lai. Cunak cha cun nanmah le nan dirhmun tein Bawipa nih an pek hna family lifestyle te khan hman khawh zuam law na innchungkhar dam lai. A bikin nan sining hrawm khawh zuam u. Na bank khawng nai hrawm khawh si nan dam deuh lai. Nan trek na falnak nan hrawm khawh sin nan dam deuh lai i nan neihchiah nan hrawm sin nan dam deuh lai. Phaisa nan chuahternak zong kha kap nih in ṭha tein nan hrawm ṭi khawh, nan lung nan tlin ṭi khawh si nan dam deuh lai. Bawipa thluachuah pek piak u seh. Zumtu hna kan caah a biapi tuk mi ah ai telmi Bawipa zanriah kan vun hmang hna lai i bawmtu dingah ka hin pastor le deacon upa hna zong kan sawm hna i Bawipa zanriah hi a caan sepnak ca dingah tiah hmun hnih ah kan tuah. Khi talei hnu lei in tuahtu dingah khan ka hin Reverend Dr. Van Bawi Kam le Reverend Ram Hre zong kha kan sawm hna. Cathiang ka van rel ta lai. Isaiah 53 a hme panganak zawn ka van rel lai. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan ah Bawipa zanriah kan hman tikah kaa hnih thum tein chim ta ka van duh ṭhanmi cu thlachiar te kan hman tikah hin i nek a fawi te thla van thih paoh i thokka paoh ah kan hman tawn ti i a dang vialte a ruang tuak ti lo i kan din men kan ei men tikah hin kan ca hrangah ṭih zong a nung dantatnak zong a tlung kho ti kha Baibal ah fiang te kan hmuh. Cucaah cun tuchun caan ah a thi le sa kan hrawm tikah a pum kan hrawm tikah a thianmi thi kan hrawm tikah tuaktan bu tein le ruat bu tein hihi hman ding a biapi tuk lai. Tuchun caan ah thilrit Iran nan um men lai. Fa le kong ah maw, va le kong ah maw, nupi le kong ah maw, asilo damlo kong ah maw, zawtfah kong ah maw, innchungkhar khar kong ah maw, thilrit mi nan um men lai. Sihmanhseh kha nan thilrit kan thilrit vialte kha hnu a van chit ta hna selaw Jesuh Khrih na caah temnak a tuarnak le a thi an thletpiaknak le a sa hi bantukin nangmah caah a tuahmi harnak fahnak hremnak inmi kha van ruat tuah hna sih. Cu ruah bu tein a thi le sa kan hman tikah hin hlawknak kan cungah tampi a tlun tawn bantukin thil dang vialte van kaltak hna selaw amah Jesuh nih na ca temtuarnak le cu temtuarnak cu zumhnak na co tikah khamhnak na conak kong te kha ruat bu tein kan hmang hna lai. Cun Bawipa zanriah kan hman tikah hin zeidah a duhnak a si bak ti ahcun CEBC Khrihfabu pi lenglei kan pum ai pummi vialte hna hmunkhat te ah kan hmanmi nih hin Khrih ah pumkhat kan sinak Khrih ah pakhat kan sinak zong kha a langhter chihmi si caah kan zatein hmunkhat ah kan hman zong hi a si ti kha chim ka duhmi cu si amah Khrih ruat bu tein le an tlanh cangnak an khamh cangnak ruat bu tein hman ding in kan sawm hna. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thlacam hnuah hihi ka pum a si, nanmah ca a si, keimah philh lonak ah hmang u tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih in hrai kha a lak i hihi keimah ka thi a si, Biakamnak thar in ka fehtermi ka thisen a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak dingah ding u tiah a ti hna. Changreu le mitsur caah kan pastor Van Kam Thang nih thla kan campiak lai. Thla cam hna sih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, a hmasa bik kan min thiang kan in thangṭhat. Sunpar lingannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Nihin chun Fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni sunglawi ah na mithiang hi vialte hna hmunkhat te ah i pumhkhawmh ṭinak caan ṭha caan sunglawi na kan pek pinah a hlei in Bawipa Fapa Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a hon cahtami le Khrihfabu sinah a chiahtami amah philh lonak hnga ding caah le a rat hlan tiang rak tuah peng ding na kan fialmi a thi le a sa aiawh ah mitsur hang changreu zong Bawipa hi Khrihfabu pumkhat kan sinak langhternak ding caah i hrawm ṭhan ding kan si. Bawipa hi tirawl hi, hi mitsur hang le changreu kan ei kan din tikah hin Khrih nih kan caah temtuarnak pumpak pakhat cio Bawipa kan nunnak ah fiang chinchin a kan hngalhter ṭhantu a si pinah chung pumkhat ah nangmah na kan sermi kan si zia zong fiang chinchin a kan hngalhtertu a si nakhnga ding caah le Taksa thlarau ah retheimi hna, thilritmi hna, anmah le an thilritnak cio, anmah le an zawtnak cio ah damnak petu zong a sinak lai nangmah thlua kan chuahpiak hram ṭhan ko sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak kan sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Ti tu cu kan van phawtnak caan si lai i kan phawt lio ah khan ṭuanvo ngeitu nih hla kha van ṭuanvo kan lak piak ning kan sawm hna. Bawi Jesuh thi a chuakmi. co lomi kan um sual ahcun zaangfah tein nan kut van thlir law kan phawt ṭhan hna lai. A si cun kan zaten kan co dih ko rua le atu cu amah ruat bu tein le amah tein kan zaten ei hna selaw. Hallelujah kan Pathian tuzan lei hi a sunglawi tukmi caan a si. Zeicahtiah kan caan i kan tuarnak le kan Pathian na innak vialte le na thi i na thawhṭhannak hi Bawipa nangmah na rat hlan tiang van philh hrimhrim hlah u law keimah hngalh pengnak ca dingah hi thil hi van tuah u tiah cah tami a si bantukin hi bantukin Bawipa nangmah biacah bantuk tein hman khawhnak tuah khawhnak caan ṭha nan kan pekmi hi kan ruah tikah a sunglawi tukmi a si. Kan Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah Bawipa kanmah duh paoh ser khawhmi caan a si lo i kanmah duh paoh kap ah phak khawhmi si lo i na thi na sa hman duh ko nain caan ṭha hmuh lo ruangah caan rem hmuh lo ruangah a hmang kho lomi Bawipa an um. Sihmanhsehlaw kan Pathian kan cungah na vel a lang ṭhan i na kan dawtnak a thar a lang ṭhan i Bawipa i karim a rami vialte hna zong nih Jesuh Khrih Bawipa kan khamtu kan Bawi na sinak zeitik hmanh ah Bawipa kan i philh lonak tuzan ah tuzan lei caan ah Bawipa kan hman tikah Bawipa kan Pathian hman sawh hman si loin hika kan Pathian chang le misurhang men din sawh si loin Aw kan Pathian, kan ca na temnak, na kheh na khuaimi, na pum le Bawipa kan Pathian na thletmi na thisen in nunnak a hmu cangmi kan sinak le khamh comi kan sinak kha Bawipa a thar in kan fianter ṭhan law a thar in kan hngalhter ṭhan ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian, tuknak vual in damnak kan hmu i taksa thinlung ah thlarau ah damnak kan hmuh cangnak zong kha tuchun caan ah Bawipa na hmual i lang ko tiah thla kan cam. A zaw a fakmi rim hna nih Bawipa kan Pathian damnak khin an hmu i na hmai ka tet khang kho ding dirhmun tiangah an si khawh nakhnga hi na thil sa lila hi nangmah nih a hmangtu kan cungah thluachuahnak he lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam. Kan ding kan eimi hi a rak si dah lai lo i pumpak kan nunnak ah a ṭha bik a rem bik kan ti ning cio in thluachuahnak he lam na kan hruai ko lai caah kan i lawm ti chim ṭhan bu in Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla cam Pa Pathian nung. Amen. Tuanvo ngeitu vialte nan cungah kan i lawm. Tu cu mah umnak cio hlam ṭhan dingin sawm ṭhan hna. Cathiang ka vun rel ta lai. Bawipa hmaiah kutro in nan chuak lai lo. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak aan pek hna ning cio ah mi kip nih nan ti khawh tawk cio in nan pek lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Vancung khua ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawlei ah hin na duhnak tling seh law. Kan Khrihfabu, kan innchungkhar le kan pumpak cio na duhnak tling cang ko seh. Ni sarih lakah a sunglawi bik nangmah thawhṭhan ni ah Bawipa na fale minung hi vialte nangmah thangṭhat kho dingin a kan pumkhawmtu na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzing caan ah nangmah thangṭhatnak tlang thiang a rami na fale nih Bawipa pe awk tlak Pathian na sinak kha thei in Bawipa an lungthin i thleh ning cio in na hmaika chaw an rak put. Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, harsa caah siseh, Bawipa mah le ti khawh ning le Bawipa ruah ning cio in mission rianṭuannak ah siseh, Bawipa tuzing caan ah hin a lamkip in a rak pumi an um hna lai. Bawipa kan Pathian nangmah sinah an rak put cangmi chawva hna hi Bawipa nangmah nih a thiang bik in rak cohlan piak law rimhmui khangh thawinak bangin rak kan cohlan piak hram tiah na sinah kan in nawl. Bawipa kan Pathian tuzing caan ah hika a rak pumi Bawipa pumpak cio an cung zongah hin nangmah thluachuahnak a hmuh i Bawipa kan Pathian hmailei zongah nangmah cu pek duhnak thinlung taktak in le thangṭhat duhnak thinlung taktak he nangmah hmai a kunmi na fale kan si cio nakhnga kan zaangfah. Tuzing caan ah Bawipa kan rak pekmi chawva hna hi anmah le an herhnak zawn ah Bawipa hman awk a ṭhami an si i Bawipa a ṭam a halmi le a harsami ca zongah santlaimi an si khawh nakhnga a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan hram. Tuzing caan ah kan chawva kan nunnak dihlak siseh a tang rihmi kan caan vialte hi a himnak bik hmun nangmah kut cungah ap ṭhan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Mitthli kan cia khua le caan kan hngal i lei le van arfi kong zong kan tuah thiam ko hnga. Kan kan pumsa ca tawi le nunnak a tuan le a har zeitik zawn i a dong lai bel zawn dah maw a har maw nunnak thil cu tuah kan thia tha le zaang kan ngei fawn caan cavoi ni tiang mu ṭhan ding cu a har lai kan tuah bal lomi thil caan ah caah lungchir lo ding i tuanzai rel i zuam cio si saher in caan liam sual a fawn an nung i rai thawi dingin kan caan ṭha hmang usih midang ca kan sining kan pe siang maw Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumnak fehter usih kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang usih. Midang ca ti ruahnak ṭha kan ngeimi kanmah nun lila fehtertu ah an hun cang. Midang zawnruah ding kan thlacam vialte kan thlarau thazaang a ṭhawntertu ah an hun cang. Ro bang vuaimi tuanbia an si. Hawi ruah caan man kan tuahmi thil vialte midang ca thil ṭha zeizat dah kan chuahpi cio. Kan dawtmi kan thaw kan chuah man hlan ah Leicung kan nunnak kan caan ṭha bik a liam sual lai. Ngeichi zong san a tlai ṭung lai lo. An nung in raithawi dingin kan caan ṭha hmang usih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter usih. Kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang usih. Midang ca kan tuahmi thil ṭha zungzal run hmun cang lai. Kan caan sung man khiatu thil ṭha tuah zuam cio usih. An nung in raithawi dingin kan caan ṭha hmang usih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter usih. Kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang usih. An nung in raithawi dingin kan caan ṭha hmang usih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter usih. Kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang usih. A thiangmi rian ṭuan zuam usih. Midang ca kan nun siang usih. Parasmen sa. Zapi thlacamnak kan luh hlan ah lawmhpinak kan van nei ta lai i a pakhatnak ah meithla chuak tukum meithla chuak kan zaten van dir ta hna usih law Bawipa nih kum khat chung nan kar hlannak an hruai hna. Lunglawmhnak he kut kan kut kan bengh piak ta tuan hna lai. Kan tam ngaingai te. Kan Pastor John zong tu thla a si. Kan zate kan ṭhu lai. Bawipa nih kum khat chung an hruai hna bantukin a ra laimi kum caan zongah damnak he in hruai rih ko hna seh. Asini ahcun ai ṭhi ummi lawmhpinak kan in tuah piak hna lai i zaangfahnak tein meithla chungah ai ṭhi ummi kan van dir ta hna lai kut benghnak in lawmhpi hna usih. Kan tam ngaite, kan i lawm, kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Mei thluachuak hi an i dawh an ti. Mei thluachuak ai ṭhi ummi zong hi an i dawh tinak a si. Nan i dawh taktak nan van dir ah khan Bawipa nih kum khat chung si loin tu ni tiang kar nan hlannak ah lam an hruai hna i chungkhur khar nan dirhnak ah a thiang thlarau fek chinchin in a ra laimi kum zongah in ṭem ṭawn chinchin ko hna seh ti kha ka hin kan thlacamnak le kan in lawmhpinak hna si timi te kha van chim ka duh. Asini ahcun kan zate Bawipa ṭihzahnak upatnak he kan dir hna lai i hmunkhat te ah Bawipa sinah thla kan camṭi hna lai. Khrihfabu caah thla kan cam lai. Atu ah kan van theih bantukin Mizazual kan neihmi Pu Kap Hlei Sang Genevieve pa ca zongah hleice nihin ni caan hin thla cam hna usih. Kan theih cio bantukin kan Khrihfabu mission kan ram lei siseh ram chung siseh kan ṭuanmi Khrihfabu department kan cawlcanghnak le Khrihfabu chung kan cawlcanghnak ramleng kan cawlcanghnak vialte Bawipa kut ah hmunkhat te ah kan ap ṭi hna lai thla kan cam hna lai i keimah donghnak ah amen kan i hrawm hna la ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pek. Liannganmi kan Pathian Bawipa nangmah nih tuchun ni ceu dawh a lianngan tuk i a sunglawi tukmi na ni thiang na thawhṭhan ni hna zong dam tein na kan phakter caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran i na min thiang kan in thangṭhat ko. Nihin ni caan ah Bawipa Khrihfabu zong ngaihchiatnak kan ton caan a um, lawmhnak kan ton caan a um. Kan rianṭuannak ah harnak kan ton caan a um, Bawipa khawndennak kan ton caan a um. Bawipa inn le lo i kan ṭhut kan dir i kan fale kan rak zohkhenh cio nak hna zongah Bawipa Pathian harnak kan ton caan a um i lunglawmhnak kan ton caan a um i vawlei kan nun hi Bawipa le ka Pathian nung cuticun nikhat hnu nikhat in nunnak hi Bawipa a kal thluahmah ko. Hi lio caan ah Bawipa Khrihfabu fanu fapa hna kan nunnak ah vawlei thil le ri le Bawipa vawlei cung chawva le Bawipa vawlei sinak ah ai hnemmi le vawlei sining in Bawipa le ka Pathian nung nun kar a hlangmi si loin a liannganmi kan Pathian Bawipa nangmah ai hnemmi le nangmah duhnak in kar a hlang i Bawipa le ka Pathian nung kan ngaihchiat lio caan zongah nangmah an panh i kan i lawmh lio caan zongah Bawipa nangmah an panh i kan dirhmun le harnak kan tonmi cio ah le lawmhnak kan ton ning hoih cio in nangmah an fuh panhtu kan si chinchin nak hnga ding caah nihin ni caan ah Bawipa Khrihfabu caah thla ka cam a si. Jesuh Khrih nangmah nih min in Bawipa aw rianṭuantu vialte hna Bawipa le ka Pathian nung pumpacawmnak ah Bawipa kawl hawlnak ah a liannganmi kan Pathian cuticun rethei ngai in nifatin zingka in zan tiang Bawipa rianṭuannak ah caan ah a hmangmi hna siseh a liannganmi kan Pathian nung nangmah nih Bawipa umpi hna law an rianṭuannak a hlawhtlinnak taksa damnak he Bawipa le ka Pathian nung hruai ko hna tiah an ca hrangah thla ka cam a si. Kan fanau hna siangna kaimi, nu le pa hna siangna kaimi hna zong nangmah nih umpi hna a liannganmi kan Pathian thlarau fimnak nangmah na sinin co ko hna seh. Bawipa nifatin te an um an kalnak ah hin nangmah na cathiang chungah kan cathiang chungah Bawipa nangmah nih na kan cawnpiak bantukin fimnak a baumi fimnak nangmah sinah hal kha a si i cuticun Bawipa le ka Pathian nung fimnak an bau tikah Bawipa na thlarau fimnak lawng si loin lei fimnak hrimhrim nangmah na hmaika kun i hal a thiammi lawng si loin an co khawh ve nakhnga ding ca zongah Bawipa nihin ni caan ah thla ka cam i bawmtu ṭha bik zong Bawipa nangmah nih run pe ko hna. An ca hrangah thla ka cam. Jesuh Khrih nangmah na min in thluachuahnak ka ham piak hna a si. Atu ah Bawipa le ka Pathian nung Khrihfabu chungin Bawipa business mah le pumpak cio in Bawipa business a ngeimi hna an si ah state dang in Bawipa le ka Pathian nung a ṭhu dirmi hna kan member vialte Bawipa susi a tuahmi an si ah ar zuatnak inn ah a ummi an si ah ar ti charnak in Bawipa a kalmi an si ah thingthei zuarnak in Bawipa le ka Pathian nung state dang ah a ṭhu dirmi an si ah Bawipa zeidang dang rianṭuannak ruangah hmun dang ka dang i a ṭhu dirmi hna zong nihin ni caan ah Jesuh Khrih nangmah nih min in thluachuahnak ka halpiak hna si. An rianṭuannak le an kawlhawlnak cio ah Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa atu bantukin mah le pumpacawmnak ah mah le rian te he ṭhu dir kho dingin an hmuhmi thluachuah a si ban mah na sin i an hmuhmi thluachuah a si bantukin an karhlannak ah Bawipa le ka Pathian nung nangmah nih thlarau fimnak run pe hna law taksa lei zong an tuaktan zia thiamnak run pe hna law an rianṭuannak hlawh a tlin i cuticun Bawipa nangmah na lianngan na sunparnak langhtertu na fale an si chinchin nak lai an ca hrangah Bawipa taksa thluachuahnak ka halpiak hna i thlarau thluachuahnak zong ka halpiak hna si. A hlei te in Bawipa state dang i ummi hna zong atu bantuk hin Bawipa hika hmun ah Bawipa le ka Pathian nung kan sin te ah i pum in Bawipa le ka Pathian nung nangmah na min thiang in thangṭhat kho hmanh hna hlah seh. An umnak hmun cio tu ah Bawipa a langhlat in Bawipa tu bantukin thawngṭha an rak ngaihnak ah maw an pawngkam i a ummi Bawipa le ka Pathian nung Khrihfabu le anmah lak i Bawipa le ka Pathian nung an i pumhkhawmhnak ah maw nangmah nih umpi hna law na sin i a rak rami thlarau biathli diriamnak nun he Bawipa nangmah nih hruai ko hna tiah an ca hrangah thla ka cam a si. Nihin ni caan ah a liannganmi kan Pathian nung Khrihfabu chungah nangmah nih Bawipa rian na khinhmi fanu fapa an zate Khrihfabu rian ah Bawipa le ka Pathian nung lunglawm tein nihin ni tiangah kar a hlang i taksa le inn inn lei inn le lo rian ah tampi um hmanh sehlaw Bawipa nangmah nih. Na herh ahcun Bawipa nangmah nih na ka thim ahcun Bawipa nangmah nih chiti thuhnak a si ahcun tiah Bawipa zaanghlei cawi taktak in Khrihfabu rian ah Bawipa a ṭhu a dir i a lut a chuak i a cawlcang cuahmi mi hna zong an ca hrangah thla ka cam a si. Jesuh Khrih nangmah nih min in thluachuahnak ka pek hna. Nangmah nih thlarau fimnak he hruai ko hna. Nangmah nih taksa damnak he hruai ko hna. Khrihfabu caah kan ṭuan a si lo, Bawipa mipi caah kan ṭuan a si lo. Nangmah na pen na ram kauhnak caah Bawipa le ka Pathian nung rian ṭha na kan hrawmhmi a si bantukin Bawipa kan ṭuanmi rian cio le kan i khinhmi rian cio ah zumhtlak tein na sunparnak a langh chinter khotu Bawipa thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih run khahter chinchin hna law nangmah nih hruai ko hna tiah an ca hrangah thla ka cam a si. Bawipa na thlarau thluachuah ka halpiak hna, taksa thluachuahnak zong a liannganmi kan Pathian nihin ni caan ah ka halpiak hna a si. Bawipa nangmah nih Khrihfabu chungah meithla chung a chuakmi nihin ni tiang Bawipa kum khat chung nangmah nih lam na hruai hna. Ṭhitumnak camtuak zong nihin ni ah Bawipa le ka Pathian nung dam tein na hruai hna i atu caan ah Bawipa kan lawmhpi hna lawng a si loin Bawipa an ca hrang zongah thla kan campiak hna a si. Nihin ni tiang damnak he lam a hruaitu le chungkhur khar an dirhnak a fek ngai in Bawipa a hruaitu hna hi nangmah na si caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. A ra laimi ni caan zongah Bawipa nangmah nih hruai rih ko hna. Nangmah na aw theih in nangmah na bia na hlai nih innchungkhur khar pumpak an nunnak hi Bawipa kar a hlang i cuticun nangmah loin kan si kho lo. Nangmah dawtnak thawngin nihin ni tiang ka nung ka cawl ka cang i nangmah ṭhithruainak thawng le Bawipa nangmah dirpinak thawng nihin ni tiang chungkhur khar fek tein Bawipa kar kan hlan khawhnak a si ti hi an nunnak ah an theih camcin lawng si loin an kar hlannak ah cu nangmah hruainak he chungkhur khar a dir i pumpak nun kar a hlang i hmaikum zongah dam le lawm tein hi hmun ah nangmah na sinah lawmhnak bia a chim kho ṭhanmi kan sinak lai ding zong nangmah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam a si. Nihin ni caan ah Bawipa pulpit cung dawt taktak in kan biakinn a kan ṭamhpiaktu na fale an ca hrangah thla ka cam. Pu Ram Cung Ceu le Pi Ṭial Zi Thluai i an fapa Daniel Thang kum riat tlinnak Bawipa lawmhpinak le lunglawmhnak na sinah langhternak le Cung Lian Thang kum 12 na sinah lawmhpinak lawmhpinak le Pi Ca Iang Bawipa chuahcamnak chuahcam tuak lawmhnak nihin ni ah Bawipa nangmah na hmaika dawh taktak in biakinn an kan ṭamhpiak i an cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah thawngin a si tiin na sinah an lunglawmhnak pardaw an rak langhtermi a si bantukin hi na fale an cungah hin Bawipa nangmah na thluachuahnak he hruai ko hna. An ca hrangah thla ka cam. Na thlarau thluachuahnak ka halpiak hna i taksa damnak thluachuahnak ka halpiak hna. Siang nan kainak ah Bawipa an rian ṭuannak ah na thluachuahnak le Bawipa na thlarau fimnak he hruai ko hna tiah an ca hrangah thla kan cam a si. Nihin ni caan ah a liannganmi kan Pathian nung Khrihfabu a rak i pum i nangmah na min thangṭhat a duh ko nain taksa dam lo ruangah maw, Bawipa thlarau zawt ruangah maw, a ruang tampi ruangah Bawipa le ka Pathian nung hi hmun ah um loin thonginn ah Bawipa le ka Pathian nung lileng in a ṭhu dirmi hna an ca hrang zongah Bawipa na sinah thla ka cam a si. An umnak hmun cio ah Bawipa nangmah nih run tong ko hna. An hmuh an tongmi Bawipa le ka Pathian nung an theihmi vialte hi nangmah lamkaltu ṭha bik ah Bawipa nangmah nih run ser ṭhan law, Bawipa nangmah nih an dam lonak ah khan nangmah nih run hnem hna law damnak run pe hna law, thlarau in Bawipa le ka Pathian nung an zawt fah i Bawipa bia an tiang phan kho loin Bawipa an umnak hmun ah khan Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo ti nun an ton hoih in Bawipa nang an hlammi si hna seh law, Bawipa le ka Pathian nung thonginn chungah a ṭhu dirmi hna zong Bawipa a liannganmi kan Pathian nangmah he an i tonnak lawng a si loin nun thar hrimhrim ah Bawipa nangmah na dawtnak an theihnak hmun le hma a cannak lai nihin ni caan ah na fale nih thla kan cam, kan aunak kan theihpiak, an thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. A hlei in Bawipa nihin ni ah a liannganmi kan Pathian Geneva Genevieve a pa ca zongah thla kan cam, an chungkhur khar caah thla kan cam. Bawipa nangmah na sinah thla kan cam i a liannganmi kan Pathian a nunnak cu nangmah na kutcak chungah kan chanh cang bantukin nihin ni caan zong hin Bawipa nangmah nih chungkhur khar hna run dom tlai rih ko hna. Bawipa le ka Pathian nung na fapa zong nangmah nih run dom tlai rih ko. Bawipa na ṭhawnnak he Bawipa le ka Pathian nung nihin ni caan theng te zongah na sin i a rak rami hnangam daihnak he Bawipa nangmah nih run leng hna law, nangmah nih na umpinak hmual hrimhrim cu an nunnak ah run tehter ko hna tiah na sinah zaangfah nawl in thla ka cam a si. Nihin ni caan ah Bawipa hika hmun ah nangmah thangṭhatnak a rak rami na fale vialte cungah na thluachuahnak um seh. Thawngṭha kan theih lai dingmi siseh, Bawipa a tangmi kan caan zongah nangmah na thiang thlarau ṭhawnnak he kan umpi ṭhan rih law, nangmah nih thei hna seh, nangmah nih hngal hna seh, i nunpi hna seh tiah na kan duhmi na biathli kha pumpak cio kan nunnak ah a thar in kan. kan ruah ṭhan rih ko tiah thihnak in a tho ṭhanmi kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan hi bia vialte tlam a tlinnak lai na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Siavan he ka van dirpi ta a ruang cu nihin chun hi mino hna cu kan lung a leng ngai cang. Kan lunglennak sau ngai cang i thawngpang zong theimi kan um pah lai tiah ka zumh i hi kan siapa hi a min ah Siavan Hmung Ling a si, kan theih dihmi si. CBC Khrihfabu nih Ministry Assistant timi program i nei seh tiah Khrihfabu nih lungtlinnak kan rak neih hnu ah khan Ministry Assistant dingin minung rak len a si. Cu ahcun Siavan hi CM lei ah rak um ding khi si. A kal ning ahcun CM lei hi an rak chah deuh caah pahnih rak si seh law tiah rak ti si. Sihmanhsehlaw mino lei kha kan tlam a tlin lo caah khan zei si hmanh ah mino lei tu rak kan bawm ko tiah kan rak ti i 2021 April thla khan mino lei a rak kan bawm i kum khat chung kum khat leng tu hi kar kan hlang ṭi. Hmun khat te nih niam te kar kan hlan ṭi tikah Siavan hi hi a pum a pum a ngan bak natein mi toidor bak si. Le keimah nih hin ka duhnak poah khin ka ti khawhmi khi si keimah te nih hin. Le ka hei chim duhmi mah cu tluk in mi toidor, mi nunnem, ka fialmi paoh um e tiah a titu ti ko sih law a ruang cu MA kan timi cu ministry assistant kan timi cu kha youth ministry i pastor a bawmtu ti kha a si ko caah khan keimah nih a herhnak paoh ah bawmh khalmi paoh kha um e tiah al lo tein nihin tiang kum khat leng chung kar ah kan hlanpi tikah cun mino zong nih an zoh tikah hin an tlaihchan ngaingai. I sihmanhsehlaw zei si hmanh ah Bawipa nih a caah a caah plan dang a kan suaipiak te ko usih law atu cu a rak umnak ṭhing Charlotte Khrihfabu nih zei si hmanh ah pastor kan herh ko tiah an ti i an rak len hna tikah an nupa tein thla an cam tikah zei si hmanh ah khika lei ah i kal ko seh ti kha lungtlinnak an neih caah hin tu thla chung hi kan Khrihfabu ah ministry assistant IO in a um a kan umpi lai i June thla lei khin cun Charlotte lei ah hin a kan ṭhialpi cang ding si ti zong kha van chim ta ka duh i ka zawn ah Eunice le a nu nan pum kho ma zaangfah te van dir ta law Eunice le a nu kha Ṭhu kho ma? Khai kha. Eh khi ka kan Eunice anu na kut van beng ta si lo zaangfah tein se kan lawm tuk. Nan theih bantukin ministry assistant cu volunteer kan ti na tein an caan pekmi hi zarhkhat ah hin suimilam pakul leng he pakul hrawnghrang he caan pe bak an si tikah cu chung zongah Eunice nu nih a dirkamh i mino le kan herhnak paoh ahcun va kal ko keimah cu nau ka zoh la tiah ti cucun pi le pu zong an cungah kan i lawm tuk ti zong kha mino le van chim ta ka duh. CBC Khrihfabu bupi zong nih EC zong nih zei si hmanh ah kan lawmhpinak le kan sianlonak langhternak ca tiin hmaizarh thla ni 21 zong khi EC level in thlahnak zong ngei ding kan si, mino zong ngei ding kan si. Nihin chun hi hmailei dah khual dirhmun ah kan tlawn ti lo ahcun a hnu bik kan sinah thawngṭha a chim ding zong si cah hin kan ngaih zong a chia khatlei kam ah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ca khua a khanmi si ko ti kan zumh ca tu ah kan hna ngam ko i Siavan Bawipa cu chuahnak kan pe seh. Bawipa nih hmailei na kalnak zong lam in hruai seh ti kha van chim ta ka duh mi si. Ka lawm Pastor Van. Bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong tuni tuchun ah Pastor Van nih chim bantukin ka lawm ti langhternak ding caah thawngṭha bia tu na kan chim ko law ti bantukin farewell speech bantukin caan in ka pek caah ka lawm i hi bantuk CBC Khrihfabu a kum hnih chung caan ka hman chungah hmurka in siseh Pathian bia in siseh a ka dirkam zungzaltu kan pastor te nan dihlak cung ka lawm. A hlei in ka ṭuanṭi hawi simi naihniam bikin ṭuanṭimi kan si caah pastor van cungah ka lawm. A bawmtu kan secretary te, chairman te, hruaitu upa vialte nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. Cu dih hnuah keimah he naihniam bikin a ṭuanmi ka mino hawi ECU pa nan si ah, OC nan si ah, mino nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. Cun nu le pa nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei ti kha vun chim ta ka duh i Bawipa nih thlaici nan tuhmi theipar a chuahter ti tu khin keimah nih cun ka hmuh i cucaah cun hi bantukin kan pale hmangin CEBC hmangin hmailei zongah hin Pathian nih Pathian rianṭuantu ṭha, nusal ṭha, pasal ṭha tampi zong hi thlua rak kan chuah ko seh ti te kha ka lunglawmhnak vun chim pah in thluachuah vun hampiak zong ka vun duhmi si. Kan thlacamtu nih ka hmun ah thla ka campiak cang caah khan thla cu ka cam duh ti lai lo. Le Bible ca tu hi a dihlak in rel si loin Marka ngan pahra 32 45 tiang khi kan zoh dingmi a si lai caah khan 38 nak zawn te lawng kha ka vun rel lai. Jesuh nih cun a thawh hna i, Nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? Tipil ka in ding ning hin nan in khawh ve lai maw? Tiah a ti. Kha te kha kan tlangtar hoihmi a si caah kha vial kha vun si ko seh law kan vun rel pah in kan vun chim pah in kan vun rel pah chom lai. Biahalnak in vun thawk ka duh i ka thawngṭha kha khite khi tanglei ah ka vun khen ngaingai lo hmenh ah khin hi te hi vun chim ta vun hal ta kan duhmi hna si. Zei ruang ca dah Pathian hi na biak timi kha vun hal ṭhan law zei ruang ca dah Khrihfa na si, zei ruang ca dah Jesuh Khrih hnu na zulh, a nawl na ngaih, zei ruang ca dah cheuhra cheukhat na pek, thawhlawm na pek, i hi bantukin biakinn ah pumhnak ah hin na rat. Zei ruang caah dah rawl ul in thla na cam, Pathian bia zingzan in na rel, zei ruang caah dah khuazakip ah na kal in thawngṭha an chim, na chim timi te kha ka thawngṭha vun thawknak ding caah khate biahalnak hin vun dom ka duh. Nai ah video tawite ka hmuhmi cu kan nu zong ka share mi cu zeidah si ti si ahcun nau a ngeimi nih tharmi cu nan theih dih lai i cucu zeidah si ti si ahcun a nu nih khan ka fate nih hin Mama mama mami ti hmasa seh ti kha duh papa ma ti hmasa lai nu nu ti kha aa zuam. Cucaah mama ti hmasa mama ti hmasa seh ti kha a duh tuk. Kan nu zong si ve ko nan ti hmasa lo. Le kha a fate kha a vun ṭhang i kum khat a phan kum hnih atu khi ka fate khi kum khat le thum hrawng si i a duhmi paoh a tam deuh cu zan i hin cun a nu lawng te ho. Cu nu nih cun kan ka fate nih hin mama mami ti hmasa seh timi te cu a fa cu a ṭhang i kum thum kum li a vun phanh tikah cun a nu kha a pawṭam zongah mami a ih zongah mami a ṭah zongah mami a duhmi a ei duhmi a tongh duhmi thil vialte ah mami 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 a ti peng i a nu nih a nu kha a simh. Na pa hi va au pa ve tiah a bawh te lio i mami chim hmasa seh te he tiah aa zuammi kha a vun upat hnu ah cun a fa nih auh lengmang mi kha a duh ti lo. Mirang nih an timi cu be careful what you ask for an timi te khi ka lung a vun chuak ngai. Nan halmi, nan duhmi, nan zuanhnawhmi hi ralring tein hal u, khuaruat tein hal u. A pahnihnak ah thlacam kan theih tawnmi cu Bawipa na khuakhannak kan hngalhter. Aa dawh ngai, a ṭha ngai i a ṭha lo si lo, hal zong hal ding si ko tiah ka ruat na tein kan ruah awk ngai a herh ko rua tiah ka ruahmi cu Bawipa nih a khuakhannak le thaizing zeidah a cang lai ti a kan hngalhter lomi, a kan thuhkhanmi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi leng in kan nunnak ah, kan miphun ah, kan Khrihfabu a cang lai dingmi kan hngalh lomi hna hi Pathian dawtnak, Pathian vel thawng, Pathian nih a kan zaangfah i Pathian nih pehtlaih a kan duh peng, a sin ah thlacam nun ngei hna seh ti a kan duh peng, hawikom ngei hna seh ti a kan duh peng caah a si ti hi theithiam so ti ka duh. Cucaah kha bantukin thla Bawipa na khuakhannak ka hngalhter te nan timi a chung phun hi te tlawmpal cu sensitive ngai lai natein vun la ta ko ning law kan Laitlang ah atu lio ah ral a tho. Tarnu tarpa ngakchia bawhte an thi kan ralkap hna nih an nunnak an pek lio ah hi hi Pathian nih hin ka khuakhannak si keimah nih ka tinhmi si tiah fiang tein kan hmuhter hna sulaw pahnih a cang khomi cu a pakhatnak ah thla kan cam zuam ti lai lo Bawipa kan i bochan kho lo men Bawipa chawnhbiak kan duh kho ti lo men a pathumnak ah cun Bawipa kan mawhchiat khawh men zei ruang cara kan khua le kan miphun ah hi bantuk khua na khan tiah kan mawhchiat khawh men cucu a cang kho Pathian khuakhannak kan hngalh tik hngalh kan duh tikah nangmah pumpak na family kong ah ta Pathian nih in na khuakhannak in hngalhter sulaw Thaizing ah mi hi na nunnak a cang lai, na family hi cang lai, hi na fale panga chung hin pahnih hi hell an kal lai, pathum hi vancung khua an kai lai. Fiang tein kan hmuhter sulaw kan hal zan ah thih a duhmi kan tam deuh men lai tiah ka ruat. Cucaah cun be careful what you ask for an timi hi hi tuni thawngṭha kan chim dingmi ah hin a vun i pehtlaih caah hin cu tahchunhnak pahnih te cu ka vun langhter duhmi si. Marka thawngṭha hi zeitindah kan hmuh ti si si ahcun Marka hi John Mark ti si a ṭialtu hi Rom mi hna a kuatmi hna a si. Jesuh Khrih zeitindah a langhter ti si ahcun Jesuh Khrih cu sal nun in a langhter, Pathian sal tin a langhter. Cucaah kei cu nan sinah ka rat tikah ka rian ṭuanpiaktu dingah si loin nanmah rian ṭuanpiaktu dingah ka ra ti tu khan a ṭial. Minung nih sal ah kan chiah dingmi si loin Pathian duhnak le Pathian duhnak tlinter dingin hika hmun ah hin John Mark nih hin a ca hi a langhter duhmi si. Le a pakhatnak ah mah thai ngan pahra chung te hi tlawmpal te auh lai vun tuahpiak ta ning law kan thawngṭha kan chim dingmi kan fian khawh nakhnga tuni zongah CE cawnnak ah khan kan pa nih a kan cawnpiak i hi Matthai a ngan pahrai family bantukin a langhter i a chim duhmi cu zeitindah nu le va i ṭhenṭhat lonak kong le fale kong le vawleicung pumsa duhnak tlonnak kong kha a kan langhter duh si ko nain Bible nih hin thlarau mit kha thuk deuh va cuan u ti a kan duhmi si caah thlarau lei mit tu dah foinak ka vun chim ko lai i a pakhatnak bik ah khin Mark a ngan pahra mi pakhat in 12 chung kan zoh tikah marriage nu le va i umnak kong kha a langhter. Cu nu le va umnak langhter cu phung phungbia cawnpiaktu hna nih Jesuh Khrih kha foih an timh. Cu tikah divorce timi nu le va i ṭhennak kong bia an halmi kha Jesuh Khrih nih nu le va i umnak kong a sullam in a lehpiak hna. Cu tikah zeidah a chim ti si si ahcun a tawinak ka vun chim ko lai i Pathian nih a fonh cangmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh law ti. Cun cu Pathian nih a fonh cangmi hna chungin nu pakhat nih va pa nih nu dang pa dang aa duh si si ahcun cucu a nupi a va hoih in ralchan in rian a ṭuan i sualnak a tuah a si tiah a kan cawnpiak. Thlarau lei tu kan chim dingmi kan hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah le keimah hi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan ṭhit cangmi kan si. A thisen in min thut cangmi kan si. Khrih chungah ummi hna cu. Cu Pathian nih a ṭhen cang, a ṭhit cangmi, a thisen in a ṭhit cangmi kha hell hmanh nih a ṭhen kho lo. Midang minung cu chim lo, hell ram hmanh nih khin a kan ṭhen kho lo ee tiah Matthai ngan 16 18 nih cun a kan cawnpiak. Cu Pathian chungah a um cangmi Khrih chungah nunthar a ngei cangmi hna nih cun Pathian dang nan bia kho ti lo. Va dang nupi dang na ngei kho ti lo ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Cu nuva a ummi hna nih cun fate an ngeih. Cu fate an ngeihmi fa nih a kan cawnpiak duhmi cu Khrih kha bawhte a fa nih khan a nunnak ding caah a ei a din an hi puan hruknak ding caah lungretheihnak pakhat hmanh a ngei lo. Zei ruangah? Hngatchanmi, rinhmi nu le pa a ngei. Petu nu le pa a ngei. Cucu Khrih chung i a nungmi hna, pennak chung i a nungmi hna nun a kan cawnpiak duhmi si. Hngatchanmi kan ngeih a hau. Pennak chung kan luh khawhnak hnga ding caah hngatchanmi kan ngeih a hau. Depend on God, depend on God's provision timi kha si. Pathian nih tuahpiakmi cu kan i hngat hau. Kanmah tein duh pawn cawlcang kho kan si lo. Cu ngakchia te cu a vun ṭhang i Cu ngakchia te cu a vun ṭhang i adult one te ka ṭialmi chungah khin upa a vun cang i fimnak in a ṭhang, rumnak in a khat. Cu pa cu a vun ṭhang i zeidah a cang ti si sia cun a rumnak le fimnak aa hngatchan i Pathian nih a pekmi kha Pathian aa hngatchan duh ti lo. A pumsa duhnak ah aa hngat. Cun a pahnihnak ah khin Khrihfa nun tiah ka ṭial. Jesuh Khrih nih a kan hmuhsak caan a tlin tikah Jesuh Khrih cu vawlei ah a ra i cu pa amah duh paoh a nungmi pa cu zeitindah a si lai, zeidah na nunnak a cang lai timi kha a hmuhsak. Cuti na um si si ahcun khamh na si lai timi tiang zong kha a hmuhsak. Adult 2 timi ka ṭialmi khi Jesuh Khrih nih a hmuhsakmi le a tuahpiakmi a result a si. Cu pa cu thlarau ah mitcaw vawlei pumsa duhnak ah hakkaumi a si lio ah Jesuh Khrih nih a tuahpiakmi fiang tein a hngalhter i sual ngaihchih in Bawipa ka bawm ko ka bawm ko ti auhnak kha Matthai a ngan Mark a ngan pahra nih hin cuticun a kan hmuhsakmi a kan cawnpiak duhmi a si ti kha vun langhter ka vun duhmi si. I tuni kan chim dingmi cu Khrihfa nun timi zawn te khi kan vun chim lai. Hika zawn ah khin they were amazed timi kan hmuh. Zei ruang ca dah a zultu pawl kha an khuaruah a har i thinphan in an um. Matthai Mark 32 34 zawn ah. Hika hmun ah hin Mark nih Jesuh Khrih in a zultu pawl kha thihnak a in dingmi kha voi thum tiang a chimh hna. A voikhatnak ahcun Mark a ngan pahra, a ngan pariat, a hme 31 a chimh hna i an hrem lainak kong lawng kha chimh hna. Zeitindah timi kha chim hna lo. Cun a voi hnihnak a chimnak hna cu Mark a ngan pakua 31 ah chimh hna i kha hremtu ding i leirawitu pa kong kha chim. Atu a pathumnak tu hi detail tein zeidah a ton lai timi kha chimh hna. An ka tuk lai, an cil an ka chak lai, an ka nehsawh lai, vailam an ka thah lai, an ka hrem lai, fiang tein a chimh hna. Cucu bantuk fiang tein a chimh komi hna cu Jesuh Khrih nih ralṭha tein hmai a sak hna. Hmai ah a kalpi hna. Cu tikah a zultu pawl an khuaruah a har, an thin a phannak si. Hi pa hi zei bantuk dah a si? A hmai ah a ton dingmi a theih ko na tein zei ruang caan ah kan hmai a kan sak. Thaizing ah na ton dingmi khi Pathian nih an theihter selaw zan khua dei lai na ṭih lai ning khuaruahhar si. Natein kan Bawipa Jesuh Khrih cu ralṭha tein hmai ah a kal. Zei ruang ca dah a si? Johan chung kan relmi bantukin kei ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le fialmi rian lim a si. Zeicahtiah vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. Korin chung i a ṭialmi khi a biapi bikmi si. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak a hrawmhter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Cucu Khrih nih a din dingmi hrai cucu cu si. Tanglei deuh ah ka vun chim te lai. Cucu a fiang tein a hngalh. Hi nu tlawmpal ah Jerusalem ka kal lai, hi vialte ka ton lai. Sihmanhseh ṭihnak phannak ngei loin Biakam Hlun chung i Isaiah 53 chung i fiang tein chim ciami kha Isaiah 53 khi nan rel a si sia ahcun a cang cangmi in dawkaw chim cu past tense in dawkaw chim cu a cang te lai ding in a chimmi si lo. Cucu zeidah si? Jesuh Khrih chungah Pathian nih a kan tlinhpiak cang timi kha Isaiah nih prophecy a tuahmi si. Cucu Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalh i a tuah. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih kha vialte a tuah tikah Khrihfa mi hna nih zumtu Khrih chung in nunthar a ngeimi hna nih fiang tein kan hngalhmi le kan theihmi cu Khrih chungah nunthar ka ngeih tikah hin vawlei nih hnu a ka chit i vawlei nih a ka fuat ti hi cu zakhat ah zakhat kan theih ding a si. Ka min ruangah an in fuat hna lai. Cucu zei ruangah? Keimah nangmah an in huat ruangah si loin keimah a ka huat ruangah an ka huat ruangah a si tiah Jesuh Khrih nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Khrihfa mi hna nih harnak nan ton tikah chungkhar ah hawidawt ah harnak nan ton tikah zumtu a si cangmi hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi ralṭha tein a inn i a kal hnawhmi ruat bu tein a thar in thazaang tu kan lak ṭhan i kan nun kan i hrimh ṭhan zungzal ding kha hi Jesuh Khrih nih harnak a ton dingmi ralṭha tein nangmah le kei amah ai i a tuahmi kong ah hin thazaang vun lak ṭhannak kong kha a kan cawnpiak duhmi si. Le a pahnihnak ah vun lanh ka duhmi cu hi Jeim le John nih hin Jesuh Khrih cu Messiah a si ti kha fiang tein an hngalh. Thihnak in a hremnak in a tho ṭhan lai i Pathian pennak chungah sunparnak an pek lai Pathian nih ti kha fiang tein an hngalh. An lungthin nih a zumhna tein an nunnak nih an minung pumsaduhnak nih a tei deuh hna. Hi hna pahnih bantuk hin thla kan cam bal maw? Ka thei lo. Bawipa kan in halmi paohpaoh hi rak kan tuahpiak. Bawipa kan in halmi paoh hi rak kan tuahpiak. Kan tuahpiak law kan duh. Hi bantuk hin thla kan cam bal ṭheo lai tiah ka ruah. Jesuh Khrih na pawngte atu in ra seh law zeidah na hal hnga? Zeidah na hal, na hal hnga? Kan fanu, kan fapa hna nih hin tah hal awk an hngal hnga maw? A duhmi maw kan hal hnga, kanmah duhnak dah kan hal hnga? Tam deuh cu kanmah duhnak hi kan hal ko lai ti hi Jeim le John nunnak zong nih a kan cawnpiakmi si. Mark a ngan 2 17 chungah timi cu zeitin a ti ti si ahcun Jesuh Khrih nih a timi cu hi vawlei ka rat tikah a zawmi hna nih cun doctor an herh lo a dam lomi hna tu nih hin doctor cu an herh ee ti. I came not to call the righteous but sinner. A dingmi hna kawh awkah ka ra lo, a sualmi hna kawh awkah ka ra. Jesuh Khrih hi na pawng atu hin ra seh law zeidah na hal hnga? Zeidah na thlacamnak a si hnga ti hi biahalnak vun tuah ka duh. Cucaah Jesuh Khrih nih zeidah kan tuahpiak lai? Zeidah kan tuahpiak hna lai tiah a hal hna. Zeidah kan tuahpiak hna lai? Tiah Jesuh Khrih nih a hal ve hna. Hihi biahalnak hi a hme 51 nan rel chihchih ahcun mitcaw pa nih ka bawm law, ka bawm law ti a au lio i zeidah kan tuahpiak lai ti a halmi ah khan aa khat. Jeim le John nih cun na orhlei ah sunparnak na phak tikah na orhlei ah pakhat, na kehlei ah kan ṭhutter law tiah an ti. Hika hmun ah Jeim le John nih an halmi hi Jesuh Khrih nih zakhat ah zakhat teinak a hmuh lai ti fiang te an hngalh nain an hakkauhnak le an lungpuamnak le power an duhnak le status timi thil tuah khawhnak minthannak minṭhatnak conglawmhnak an duhnak kha hika nun hin a langhtermi si. Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tikah Kan theih ciami cu kan caan pek a hau. Kan nupi le kan fale kaltak a hau. Fiang tein kan theih dihmi si. Hika hmun ah Jeim le John nih an halmi cu Bawipa, na duhnak zeidah a si tinak nakin na pawngah kan ṭhutter. Hi power hi kan pe, hi bantuk right, hi bantuk min ṭhatnak, hi bantuk hi rak kan pe. Cucaah biahalnak ummi cu Jesuh Khrih nakin zungzal nunnak hna hi kan duh deuh sual maw? Jesuh Khrih nakin power tana hi kan duh deuh sual maw? Jesuh Khrih nakin vancung khua hna hi kan duh deuh sual maw? Jesuh Khrih nakin thluachuah a thluachuah hna hi kan duh deuh sual maw? Caan tampi ah cheuhra cheukhat kan pek. Zei ruangah? Pathian nih thluachuah a ka pe lai lo, dan a ka tat sual lai ti phan hna in kan pek. Biakinn kan phanh zongah cu bantuk lungput in kan pek. Jesuh Khrih kan zulh, Jesuh Khrih kan biak, a thawngṭha kan chim, kan thangṭhat hna hi zungzal nunnak hmuh duh ruang hna ah kan thangṭhat. Vancung khua kai duh ruang hna Pathian kan thangṭhat. Cu bantuk lungput cu Khrihfa a si takmi hna lungput kan si awk si lo. Rom chung kan zoh tikah Pathian kong biatak kha li ah an thlen i ti. Sermi tu kha an biak i sertu tu kha an bia lo ee. Pathian nak nakin a thluachuah a duhmi hi Jesuh Khrih nak nakin a thluachuah a duh deuhmi hi kan si sual ahcun a hmaan hnga lo. Cucaah cun Pathian kha cu bantuk minung hna pawl nih cun Pathian kha Pathian a sining in an bia kho lo, an thangṭhat kho lo, a sin zongah lawmhnak an chim kho lo ee tiah Rom nih a kan cawnpiakmi si. Pathian cu Pathian a sinak ah hell a tla ding si hmanh law, hell a tla ding a kal ding si hmanh law, Pathian cu Pathian a sinak ah biak awk a thangṭhat awk a tlakmi si cang. Thluachuah an pek caah thangṭhat ding si lo. Thangṭhat awk tlak a si caah thangṭhat dingmi Pathian, biak dingmi Pathian a si. Caan dongh ni biaceih ni ahcun na duh zongah duh lo zongah na khuk naa bil lai i nangmah cu Pathian na sin ti te lai. Cucaah thluachuah duhnak nain cheuhra cheukhat pek ding kan si lo. Khrih nih misual bik a simi, na in khawh ti lomi, na ei khawh lo dingmi, nangmah na tuah khawh ti lo dingmi chungin kaan dawt tuk e tiah cu hrai aan din piakmi ruang hmanh i Pathian a thangṭhat khawh lo a si si ahcun na Khrihfa nun cu re a thei hringhran ko lai. Na ba ngaingai lai. Cucaah Pathian mi fa taktak nih cun Salm nih kan cawnpiakmi cu vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngeih? Nangmah kaan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herh ti? Vancung khua kai kan duhmi hna khi Pathian he umṭi kan duh caah a si awk si. Vancung khua ah hin nangmah na um cang caah zeihmanh vawlei ah ka herhmi um ti lo. Ka Pathian nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan kan ngai. Ka nunnak nih hin aan hlam i thlarau nih ti hal bang an vawlei ro nih ti a hal bantukin aan hal e ti cu cucu zumtu nun cu si. Tam deuh cu tangka kha a hal in kan hal. Min ṭhatnak le power kha a hal in kan hal. Ṭhutnak i ke i chuan i cutin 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 te chim i pakhat hmanh tuah lomi kha kan tam deuh zungzal. Cucu Khrihfa nun a si hrimhrim lo. Cu hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Khrih na duh a si si ahcun power na ngeih zong ngei lo zong a thangṭhat peng ding, na lawmh zong a lawmh zong a thangṭhat peng ding, na zawt zong na fah zong a thangṭhat peng ding. Cucaah Salm 42 relnak pakhat pahnih nih cun sazuk nih rial tidai a ngai bantukin kaan ngai e ti. Maw a nungmi Pathian, nangmah cu ti hal in kaan hal. Zeitik dah na umnak ah ka hun khawh lai i kaan biak khawh lai? Cucu zumtu lungput a hmaanmi a dikmi lungput a si. Zeitik dah na sin ka phak khawh lai ti hi zumtu nih cun aa ngeih i a hlam in a hlam i a hal in a halmi si. Kannih cu si lo, Bawipa, hi na ka pek ahcun kan pek ve lai. Hiti na tuah caah kan thangṭhat hi bantuk na ka tangṭhat ka tuah si ahcun na ka pek lai ti lungput i Pathian kan thangṭhatmi hna hi a dik lomi Pathian biak ning a si. Cucaah Jesuh Khrih nih nan ka halmi hi nan hngal lo ee tiah Jeim le John kha ti hna. You do not know what you're asking. Ka u le ka nau hna, ka nu le ka pa hna, zei bantuk minung na si kan hngal lo. Na rian zeitluk in dah a hlawhtlin, zeitluk in dah naa dawh, zeitluk in dah na min than, zeitluk in dah na rian ah hlawhtlinnak na hmu, zeitluk in dah tangka na ngeih, inn ṭha na ngeih kan hngal lo. Zeitluk in dah zawtfahnak na ngeih, na siang kong na buai, na nulpi na fale na rem lo kan thei lo. Fiang tein kan hngalhmi tu cu hell na tla lai because sualmi na si caah. Misual na si ti cu Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cu tluk thihnak i a kal dingmi na si lio ah Pathian nih na sual lo ti a fapa hmang an tinak ruang hmanh i Pathian na thangṭhat khawh lo a si si ahcun zeitik hmanh ah Pathian na pehtlaihnak dik na ngei kho lai lo. Salm caṭialtu nih ril tidai ti a ka hal bantuk in kaan hal a ti lio i Bawipa thluachuah ka pe, Bawipa hihi ka pe. Jesuh Khrih nih kan in khawh lomi, kan tuah khawh lomi vialte a kan tuahpiak lio i Bawipa hihi ka pe, hihi ka duh ti peng. Cucu kan sualnak lungput, mah zawn aa ruatmi selfish nun kan ngeih rih ning ka si. Cu bantuk mi pawl nih Pathian pennak chung nan lut kho taktak, kan lut kho taktak lai lo. Cucaah Pathian a daw lomi hna, Pathian a tlaihchan taktak lomi hna, amah Jesuh Khrih ah aa lawm tak lomi hna cu Pathian nih thluachuah a pekmi hna suingun chawva hi an caah buainak, an caah hnahnawhnak menmen a si zungzal. Mirum tlangval pa nih Jesuh Khrih cu nunnak a hal. Mirum pa nih a duhmi cu zungzal nunnak lawng a duh i Jesuh Khrih a duh lo. Cu ruangah ngaihchia in a chawva a kir. Mahatma Gandhi minthang bik kan timi nih zeidah a duh ti si sia cun tlangcung cawnpiaknak Jesuh Khrih bia a duh tuk na tein Jesuh Khrih a duh lo. Pathian le a thluachuah Jesuh Khrih le a khamhnak le vancung pennak luhpinak hi kan ṭhen lo dingah kan i ralrin ngaingai a hau. Cucaah Jesuh Khrih nih Jeim le John cu nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din ding ning hrai hi nan din khawh lai maw? Ka in ding ning tipil hi nan in khawh lai maw? tiah a ti hna. Cu hrai chungah cun zeidah a um? Pathian thinhunnak a um. Nangmah nih sualnak na tuah ruang i Pathian thinhunnak a chuahtermi Pathian thinhunnak a um. Pathian hlawtnak a um. Pathian dantatnak a um. Pathian huatnak a um i Pathian sualphawtnak a um. Pathian biaceihnak a um. Cucu pei Jeim le John cu a halmi hna si. Nan din khawh taktak lai maw? Nangmah tein nangmah i zuamnak in nangmah nih thil ṭha tuahnak in Pathian na cung i a thinhungmi hi na daihter khawh lai maw? Pathian ah hin remnak hi na ser tak khawh lai maw? Na din khawh taktak lai maw hi hrai hi? Jesuh Khrih nih aa ruahchanmi cu no kan tuah kho lai lo ti kha aa ruahchanmi si hnga. Jeim le John anmah zawn lawng ruahnak lungthin nih a tei hna caah kan tuah khawh lai an ti. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak zongah a thih lai zan thla a cam zong ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak. A ruang cu Pathian thinhunnak le Pathian hlawtnak kha a cungah tlawmpal a cang ding a si caah. Tuni Bawipa zanriah kan hmanmi hna hi fiang tein nan hngalh a si si ahcun chart history kan zoh tik kan rak cawnmi zongah kan zoh tikah hi Bawipa zanriah hi an hman khawhnak hnga ding caah kum thum bak training an kai. Zei ruangah hi hrai ka din cang hnu si si ahcun Khrih na caah ka thi lai, Khrih na caah a herhmi paoh ka tuah lai, ka dawt bikmi kaltak a herh zong ka kaltak lai tinak a si. A hla ah dinmi si lo, dawhnak men ah hmanmi Khrihfa mi nih kan hmanmi si lo. Cucaah Jeim le John bantukin hi hrai hi kan din khawh taktak lai maw, na din khawh taktak lai maw? Zei ruang ca dah thluachuah lawng kan hal peng? Zei ruang caah dah vancung khua kai duhnak lungthin in cheuhra cheukhat kan pek, kan i pum, kan thangṭhat peng? Power duhnak men in healing power ti tak duhnak men in thla hna kan cam, rawl hna kan ulh. A ṭha lo ti duhnak si lo nain kan motive kan duhnak lungthin kha a hmaan lo. Pathian cu Pathian cu a tuahmi i cawn dingah kan fial lo. A lungput i cawn dingah kan fialmi si. Cucaah Jesuh Khrih nih hi ka din dingmi hrai hi na din khawh taktak lai maw? Nangmah nu nangmah pa na sualnak ding caah dakaw ni tlawmpal ah ka kal lai i an ka tuk lai, an ka hrem lai. A sual lomi Pathian fapa hi dakaw nangmah nu nangmah pa ca ka sual an ka tuk lai hi. Zei ruangah na cungah a thinhungmi ka Pa Pathian daihternak dingah keimah nih ka tuah hau. Na din khawh lai maw? A ka daw biktu na simi ka zultu vialte nan ka zamtak dih lai, nan ka kaltak dih lai, keimah lawng nan ka chiah lai, tak lawng in ningzah mualpho ning ka chiah lai. Na din khawh lai maw? Cucaah kan chungkhar pumhnak ah ka timi cu ka pa zong ka pa zei ruang ca dah vancung khua kai na duh ka ti. Zei ruang ca dah Jesuh Khrih na zulh tiah ka hal vancung khua kai kan duh an ti. Ka lehmi cu ka pa si ko nain nan ning hngal ngai ee ka ti. Ninghngal si cu. Ninghngal si cu. Bible nih hin Pathian nih aan dawt tuk, aan dawt tuk thluachuah aan pek ti lawng te a kan cawnpiak lo cu. Nangmah nu nangmah pa hi misual na si, Pathian ral na si ti zong a kan cawnpiak cu. Cucaah we are able an ti. Kan tuah khawh lai ee an ti. James cu Herod Agrippa nih a hngawng a pheh taktak ve. John cu amah lawng bak Patmos Island ah a nunnak Khrih caah a dih ve. Jesuh Khrih nih ka min ruangah an in hrem hna lai ti taktak. Harnak kan tonmi, fahnak kan tonmi hi Pathian duhnak pakhat a si. Cucaah Khrih a duh taktak lomi hna caah cun phunzainak, Pathian mawhchiatnak lehlam tu khi a si tawn. Sinatein Jeim le John nih an nunnak pek i an tuahmi kha nangmah le keimah sualnak caah a si lo. Anmah sualnak kan sualnak caah a thimi a sual lomi pa Pathian Fapa vailam i an thah i a thimi pa ca tu an nunnak an pek si. Misual kan caah a si lo. Misual kan luatnak ding caah a si lo. A kan tuahpiaktu ca tu ah khan a si. Cucu nangmah le keimah lungput zong a si awk si. Zei ruang ca dah Carson le Laura nih Laitlang ah an ra i hi America pi kaltak in Laitlang an ra i nihin ni nangmah le keimah vialte Pathian thangṭhat in kan ṭhut khawh. Khrih caah an nunnak an pek. Hi kong hi MDiv ka kai lio ah thesis ka ṭial i The Blood from America tiah ka ṭial. America na rami thisen tiah ti zong ka ṭial i Carson le Laura nih rat lo khawh si ko thluachuah an duh ahcun. Sinain Jesuh Khrih hrimhrim hi kan thluachuah a si i Jesuh Khrih hrimhrim hi ka ngeih ahcun a za nihin hla kan sakmi vialte Jesuh Khrih kong lawngte Bible ca kan relmi zong Jesuh Khrih kong lawngte. Filipi nih a timi cu Filipi pathum pahra nih a timi cu Paul nih Khrih hngalh kha ka duh chin lengmang e ti. Cucaah a temhnak zong kaa hrawm ve lai i thihnak innak zong kaa hrawm ve lai. Cu ti lawnglawng cun Jesuh Khrih hi ahodah a si ti ka hngalh khawh lai e ti. Jesuh Khrih hi personal pumpak kan khamhtu si lo. Jesuh Khrih pumpak in pehtlaih a duhmi tu si. Pumpak in theihhngal pehtlaih kan duh si si ahcun a thihnak ah naa hrawm ve hau, harnak a innak naa hrawm ve hau. Cucu nangmah le nangmah i philh, na vailamtung i put i an hnu zulh hi si. Cucaah Jesuh Khrih nih a timi hna cu a si nan din khawh ve taktak ko men lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei ka kehlei ṭhumi dingmi ca cu keimah nawl si lo, hohmanh nih kan thei lo. Zei ruang ca dah Jesuh Khrih nih nan din khawh taktak ko lai ti? Aw, an din khawh lai ta. Zei ruangah Jesuh Khrih nih pei vailam cungah tling ten kan tuahpiak cang hna cu. A thinlungmi Pathian cu nangmah ai ah pei ka daihter cang cu. Keimah nih pei na chungah cun na Khrihfa nun cu keimah nih kan nunpiak cang lai cu. Cu ruang ca pei na tuah khawh ding cu si cu. Nan tuah khawh taktak ko lai. Zei ruangah keimah nih kan limpiak dih cangmi a si. Donghnak lei ah Capo bantukin biatak bantukin vun chim ka duhmi cu tu ka dih hin kan pastor pa ra lai i thluachuah pek dingin cheukhat cu thluachuah pek lio nan chuak dih lai. Zei ruangah ka thluachuah peknak khan nan motor a cemh hlan i rannak i chuah khan nan duh deuh. Kha kha tuah ti hlah. Cucu atu nanmah cu bantuk a chuah hmangmi kha tu nanmah kong ka chimmi si. Thluachuah tu nan duh deuh la Jesuh Khrih duh tak lomi nan si cu. Nan inn kha a ṭhial bak lai lo. Nan dawr kalnak ding zong a ṭhial lai lo. A thuar a thuar ning den rak um ko lai. thian ah thian ning ten rak um ko lai ca khan thluachuah pek dih hlan pum dih hlan zo man chuak hlah. Cun pumh lio ah phone tuaimi kan tam tuk. Nai ah khan thawngṭha kan chim i ka han hnulei ka ṭhu i pakhat kha phone tuai le nih phone nan tuai tuk ti le cangkan zala a san. Tlawmpal a vun kal le a vun do do khan chuah ṭhan philh cu pakhat te caan dih pah cang natein ka vun chim ta lai cun conclusion ka lut cang lai. Voikhat ah Florida ah nubu civui a um, Eastern civui. Cu lio ah cun ra hna i ka nu Sailo nu zong aa tel. Kei kha an motor mawngtu ka si. Cu tikah cun kan JCBC biak motor kha kaa mongh i ka don thlah tawn hna i cu ahcun kan unau pa pakhat Likur dong rak ka kalpi ko ka celh ti bak lo ka ti ko. Florida cun likur dong kha ka thei bal lo ka ce ABC lawng ka zu dawr na ka theih cu. Ze ze na si ma cu ti zu zual nak hin tak na wa ka ti okay. JCBC motor cu kan i mong le kan chuak. Kan hotel hmai ti bak ka rak um. Ka hmai ka cun ka phak le va kal a pha bak in rak i put i a khuk ah a che a nuam ning hi ka dua nan nu nan khua che a nuam ning cu a ka ti ya Indiana cun a pha cawk nga ti lomi hi bu hnih lawng cawk nga. Nan nih cu pha bak in cawk nga tiah aa nuam tuk. Le mah khan a konglam ka hal. Zeidah na si, zeidah na rat, zuat na phaknak kan i hal le keimah caan phan. Nang ta zeidah na tuah, zeitin ah Bible siang kai mi si a zu do a zu khuk ya chia hngal ngai mi cu a chia le tanglei ah an Khrihfabu nih ṭhennak kong kha ka ruah. Pathian nakin dawkaw keimah ka ṭih deuh cu. Chim duhmi cu Jesuh Khrih nak nakin daw thluachuah kan duh deuh cu. Natein nai ah kha kha a konglam ka vun theih ṭhan i atu cu ni 40 rawl ulnak ah kal. Jesuh Khrih nih a kan halmi cu zeidah ka tuahpiak seh ti na duh? Zeidah ka tuahpiak seh ti hi na ka duh tiah an hal nihin ni. Zeidah na hal lai? Zeidah na hal? Na hal dingmi na thei maw? Thluachuah ma na hal peng rih ko lai? Amah dah na hal lai? Jesuh Khrih nangmah kan duh ti dah na hal lai? Zei ruang ca dah na ka biak? Zei ruang ca dah ka hnu na ka zulh i ka nawl na ngaih? Zei ruang ca dah ka rian na ṭuan? Zei ruang ca dah cheuhra cheukhat na ka pek i thawhlawm na ka pek? Hihi Jesuh Khrih biahalnak a si. Jeim le John nih an leh bantukin kan leh lo dingah mitcaw pa Bartimeu nih a kan halmi ka si. Bawipa, ka sual muihnak, ka mitcawtnak in khuahmuh ka duh ṭhan ti hi kan bialehnak siseh ti kha vun hal ka duh. A donghnak ah Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi si. Hi vawlei i nan hrai vialte ka din i nan sualnak vialte Pathian lungthin damter ding ka tuahmi cu mi vialte nih luatnak nan hmuhnak hnga ding caah a si. Life as a ransom for a ransom for man, give it his life to as a ransom for many. Cucaah cun khamh cangmi na si caah na pek, naa pum, na bia, na zulh i a nawl na ngaih awk a si ti hi Jeim le John biahalnak in Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Na halmi paoh pek na si lo, Pathian duhnak tu le Pathian duhnak tu le pek le tuahpiak na si hi Jeim le John nih Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Misual pakhat khamh dingah hrai an ding an ding lo, tipil na ing lo. Misual khamhtu caah na nunnak pek a herh ti hi Jeim le John biahalnak in Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan Bawipa Jesuh nih a dinmi hrai a in ning tipil innak ahcun dawtu nih an kan zamtak lai, vawlei nih an kan huat lai, a kan hlawt lai ti hi Jeim le John nih biahalnak Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah vancung zongah vawlei cungah siseh vancung ah siseh na herh bikmi a si ti hi Jeim le John biahalnak nih Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Khrih nih a dinmi hrai cu nangmah le keimah misual kan sualnak nih Pathian thinhunnak vialte Pathian hlawtnak, Pathian chiatserhnak le Pathian biaceihnak vialte kha Khrih nih a kan dinpiakmi cu si. Khrih nih a inmi tipil in ning cu a sual lomi pa Pathian Fapa nangmah le kei ai ah na sual ti a thahmi tipil in ning kha si. Nangmah le keimah nih kan din khawhmi le kan in khawhmi a si lo. Kan tuah khawhmi cu a kan tuahpiaktu a ca i kan nunnak pek thangṭhattu hi a si deuh. Cucaah kan thlacamnak hi Jeim le John nih an thlacamnak bantuk le bialehnak bantuk si loin kan nunnak hi mirum tlangval pa bantuk, Bartimeu bantuk, mitcaw pa bantuk, mirum tlangval pa bantuk, Jeim le John lungput bantuk a si ti hi kan nunnak ah i hngal hna usih law Jeim Bartimeu mitcaw pa nih fakpi in fakpi in ka khamh tuah ka khamh tuah tiah nitin te au in Pathian a thangṭhatmi hi si ding hi Pathian bia nih tuni ah a kan cawnpiakmi a si. Ka chim sualmi tampi um lai. Ngaithiam u law Pathian nih kan ngaithiam seh law a ṭhami um seh cun amah sunparnak cu Pathian chawnhnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm. Thawng kan thanh cang rua tiah kan ruah nain kan van nolh ṭhan kan van duhmi cu kan fale ca an tuahmi a hlei in zohkhenh a haumi special care kha hmaizarh cun ot a si cang lai caah khan chuah pah ah khi ka te khan nu le pa nih min rak kan pek piak ding in kan in sawm hna. Tuni kan thawngṭha theihmi a ṭha tuk hringhran. Siapa zong Bawipa nih thluachuah pe seh law hmang chin ko seh. Caan pumh kan hruai la ti caan an ka pek ah khan a fawi te dingah ka ruah le ka hong dir taktak le chim kai ti mi pakhat ka chim ti lo. Rak ka thei thiam law cui ka thut khi ka ka thut lio ka ruah mi cu pumhnak na rat tikah Bawipa caah caan na hmang lo maw? Zia ralring te le tip ciammam tein na hmang lo, Bawipa na ṭihzah lo bia si ko lo maw? Na Khrihfabu member zong he na upat hna lo a si ko lo maw timi kha biahalnak a ra. Cute cu ka thinlung ah ka suk tuk le cu biahalnak te cu chim lo in ka van um kho lo. Le thawngṭha chim a van dih cu ka thaw kan van chuah hna le thaw nan i chuah lei sangah ṭang ka van la ve ta lai tlawmpal in. Ka ṭannak ding tu cu hihi a si lai. Daihnak sang aiawh in lunglawmhnak biachim kha a si lai. Thawngṭha thawngṭha chim lio ah le hla kan sak lio ah nutling patling pipi a simi biathli ai ruahmi nan um lo nan um lo ti hna kan i hmuh hna lo caah hin kan i lawm ti kha lunglawmhnak bia van chim kan duh. Mino pawl zong phone dekmi nan um lo ti hna in kan i hmuh hna lo caah khan kan i lawm. A ra laimi nithum zan zong kha pumhnak kan nei ṭhan lai. Pumhnak ah rak chuak cio dingin Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Atu cu kan donghnak ah hla number 361 si rua ka ti kai palh lo ahcu kan sa hna lai le Reverend Sarah Ngun Doi Fam thluachuah peknak khan kan caan kan dihter lai. Zumnak in na. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi hawikomhnak cu Bawipa thangṭhatnak ah a rak i hrawmmi kan zate cungah atu le a zungzal hmun camcin ko seh.